Anya mpepe mori ti wasa mba mangama na bina la. Ewere ngo. Akiba. Bana. Kaye nyong mpepe mori. Mba ndong ba ya me yeba ba. Koma mbe ko be mora soy. Belal, bani ndong ndo. Bani ya ne ya. Ni be keler lamana. Mpepe moro basi. Iwo. Bokoni ye bore ayong misisim aye pon so banyo. Akoma mbande me ye na ko ya. Ba ye bare ba. Ni me be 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 jamaza. Eh, anka, ike yen lam. Awara ye fo ni zaman na. Zaman ya. Biso. Ni me ba ni pepe moro, ba ni. Ba ni dal. Ba ni ngba nda. Bor yen go lam lam be ten to tarum be. Moro ko no. Bum bor ba ni bi to man ni bo ba ni ni ko mi ko ka. O te ba durun kore mu wo wunya ni pepe ko ni no mo jonga lo mo ko ya kwa. Ba ni moro ye che yi. Zama sile bore moya e bore yomi si me bokona yini ye ya na. Am pepe moro me zum lere wo yi. Moro ye pazona azan. Meziki ayel. Abara daga na kuma mbeto. Ya ndo ni mi. Ah ye ne bi se me ya ya. Ah ye ya ya. Zama so na cho. Ah one bele ni me bele ngba ngunda. Ni jero na. Zama ko ni ya le bane moyi. Ma kuma ba min pepe mi ma. Ma ma ne bele mi ba wo. Ba siri ya bas. Ma kuma ba ma mo nya ne fona na za. Na na zama me sa ma nan zuwa yan. Mo la le tarna jamo. E mo mi ne bu bo yen. Na ngba. Ni ma le me ba ba. Do ma ni va ba ma ma ne jam. Ni ma le me ta. La tar su mo tar fo na ngiri ba jam ndi bi zam pe mo pe. Ye ne ba jene ngba ngda ya tar bara su mo je bo ra simba mo ngam ne ba nga su mo je bo ko ya kwa. Ba ne ngba ngda ya tar bara su mo je bo ra wa ra. Ni ya le fo na jama simi. Zama ko ngba ngda na yere ko ni. Ngba ngda. Ndo ma ne mo. O ta na ayi. Akọ ni ya le bana. Me wula ko mo ta yi mo re be ya batem. Se batem me nje me ya batem mo ko.